Фыссӕгмӕ мидсӕрибар куы нӕ уа, ома йӕ уд сӕрибар куы нӕ уа, уӕд литературӕйы аккаг никуы ницы сфӕлдисдзӕн. Анахарсисы номыл библиотекӕйы уагъд ӕрцыд зынгӕ ирон фыссӕг ӕмӕ поэт Дзуццаты Хадзымураты номарӕн изӕр. Ирон литературӕйы йӕ уацмыстӕ стыр фӕд кӕмӕн ныууагътой, уыцы дзырды дӕсныйы номӕн кад кӕнынмӕ ӕрӕмбырд сты республикӕйы раззагдӕр культурон рухстауӕн уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Изӕр байгом фыссӕджы биографи ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндаджы фӕдыл раныхасӕй. Поэт-гражданин йӕ рӕстӕджы Шолдерозы размӕ йӕ уоцы Цонтиаты Игорь афтӕ сбӕрӕг кодта Дзуццаты Хаджийы сфӕлдыстад. Ӕмӕ уыцы миниуджытӕй сбӕрӕг кодта, зӕгъгӕ, стыр курдиатджын поэттӕ стӕм сты, ӕмӕ ма уыдонӕй стӕмдӕр та ноджы сты поэзийы курдиат ӕмӕ ӕнӕфӕсудгӕ граждайнаг позици ис адӕймагмӕ. Уыдон ӕмрӕнхъ бахаудта Дзуццаты Хаджи дӕр, ома ыстӕмтӕн сӕ ыстӕмтӕм дӕр бахаудта. Ирон литературӕйы дӕснытӕ банысан кодтой Дзуццаты Хадзы-Мураты сфӕлдыстады ахадындзинад, зӕгъгӕ, уый фыста философон арфдзинадимӕ. Йӕ уацмыстӕ ӕвдыст цӕуы ӕрмӕст ирон адӕмы царды миниуджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт адӕмон гоймагон хӕрзиуджытӕ дӕр. Мӕ фӕнды зӕгъын, Хаджи-Мурат кӕй уыди, поэт кӕй ацыди, ӕмбӕстаг дӕр уымӕй къаддӕр нӕ уыди. Ӕмӕ йын йӕ публицистон уацтӕ куы бакӕсат, Хурзӕрин редактор куы уыди, уӕд, уӕд ӕй дисӕн фӕхӕсдзыстут. Куыд вазыгджын хъуыддӕгтыл зыдта ӕмӕ куыд хуымӕтӕг ныхӕстӕ ӕвзӕрста, уыцы проблемӕтыл фысгӕ. Фыссӕг йӕ уацмысты иста ахӕм ахсджиаг темӕтӕ, куыд рӕстдзинад, намыс, уарзондзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл тох. Йӕ ныхӕстӕ разӕнгард кӕнынц ирӕтты фӕлтӕрты сӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕнынмӕ. Уыдис дзы литературон бакастытӕ дӕр, фыссӕджы цытӕн изӕры хайадисджытӕ йӕ уацмыстӕй бакастысты скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ ма радзырдтой Хадзы-Муратимӕ сӕ сӕрмагонд мысинӕгтӕй дӕр. Ӕз имӕ базонгӕ дӕн нӕуӕзӕм азы. Ӕз ӕй уӕдмӕ зыдтон, уымӕн мӕ йӕ фырттимӕ зонгӕ уыдтӕн, уӕлдайдӕр мӕнӕ Батрадзимӕ, уымӕн мӕ иозы гуырдтӕ стӕм, иумӕ схъомыл стӕм. Кӕрӕдзимӕ цыдыстӕм хӕдзӕрттӕм не рдыги. Фӕлӕ Ерын Хаджи мӕ фыды сахъгӕнӕндимӕ салон куы загътон, ӕддӕр-иу ӕрлӕууын кодта. Фӕлӕ мӕ нӕ фарста, кӕмӕй дӕ, кӕй фырт дӕ. Фӕлӕ стӕй бигӕр куы базонгӕ стӕм нӕ зӕрмосты, уӕд кӕй нӕ хъӕуы, уӕд уӕд тынг схӕлар стӕм ӕмӕ суанг йӕ фӕстаг бонты онг иуылдӕр уыдыстӕм иумӕ. Мысӕн изӕр ахсджиаг у ирон культурӕ ӕмӕ литературӕйӕн аргъ чи кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Уый ӕрмӕстдӕр фыссӕгӕн кад нӕ кӕны, фӕлӕ ма сын сӕ зӕрдыл лӕууын кӕны ирон ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ мадӕлон дзырдмӕ уарзондзинад рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ хъомыл кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Хоныс та мӕ хивӕнд гуырд, тыхсӕттӕг. Фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй ныл иумӕ ӕхсӕв ацӕуа ӕнцад-ӕнцой йӕ рӕстӕг. Ферох кӕн цы уыд, цы рцыд нӕ царды. Мауал мыс мӕ сывӕллон азтӕ, уыцы азтӕ сыгъд нӕ бӕстӕ арты. Уыцы азтӕ седзаг сты мастӕй. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Тадтаты Оксана, информацион рауагъдабон.